Kas keegi on sulle lubanud, et ma olen sinu vastu leebe või teen sulle kergendusi, kui sa end süüdi tunnistad? See oli Brian Koberger, kes tunnistas end süüdi 4 Idaho ülikooli tudengi jõhkrates mõrvades. Nüüd ütleb ta uues kohtudokumendis, et ta ei teinud seda. Ta väidab, et teda sunniti. Lisaks, ma räägin teile, mida see süüdi mõistetud mõrvar vanglast ütleb ja jagan ühe ohvri pereliikme pahameelt. Mina olen Anjanette Levi ja see on Crime Fix. Brian Koberger tahab uuesti kohtusse minna, sest ta ütleb nüüd, et on tegelikult süütu. Sina even test. See ei ole nali. Brian Koberger, pärast seda, kui ta tunnistas end süüdi 4 Idaho ülikooli tudengi mõrvamises, on esitanud Ada maakonnas avalduse süüdimõistmise järgseks õiguskaitseks. Ja meil on kõik üksikasjad teie jaoks olemas. 4 ohvrit, kes said internetis tuntuks kui Idaho 4, Maddie Mogan, Kaylee Gonsalves, Ethan Chapin ja Zana Kernodle mõrvati jõhkralt 2022. aasta 13. novembri varahommikul. Nüüdseks kuulus veranda foto, nii ma seda nimetan. Me kõik oleme näinud. See näitab neid sõpru õnnelikena ja naeratamas, vaid mõned tunnid enne, kui neilt elu võeti. Väikelinna politseijõud Moskvas, Idahos, kus asub Idaho ülikool, seisis silmitsi tohutu ülesandega leida üles see, kes pussitas julmalt 4 ülikooliõpilast nende ühises üürikodus väljaspool ülikooli linnakut. Ühe ohvri kõrvalt avastati oluline tõend K-Bar Noah Tupp, millel oli Ameerika Ühendriikide merejalaväe embleem. Selle tupe peal tehtud testimine oleks võtmeks, mis selle juhtumi lahendaks. Pärast nädalaid käsnud uurimist teatas politsei, et neil on kahtlusalun olemas, kuid ta ei olnud enam Idahos. Brian Koberger oli talvevaheajaks tagasi Pennsylvanias oma vanemate juures. Koberger oli doktorant lähedal asuvas Washingtoni osariigi ülikoolis, kus ta õppis kriminoloogiat. Prokuröride sõnul leiti Kobergeri DNA sündmuskohale jäetud noa ümbriselt. Tema Amazoni ostuandmed näitasid samuti, et ta oli mitu kuud varem ostnud seda tüüpi noa ja sellele vastava ümbrise. Pärast Kobergeri arreteerimist ja Idaho osariiki tagasitoomist, kohtueelsed istungid ja menetlusseisu arutelud kestsid Leitha ja Ada maakonnas kuid ja kuid. Koberger ja tema kaitsjad kinnitasid, et ta on süütu, aga kõik kulmineerus sellega, et Koberger otsustas vaid mõned nädalad enne kohtuprotsessi algust end süüdi tunnistada. Talle määrati 4 järjestikust eluaegset vanglakaristust. Ta on sellest ajast saadik olnud kinni maksimaalse turvalisusega vanglas, kuid nüüd tahab ta välja saada ja püüab oma süü omaksvõttu tagasi võtta. Heidame sellele pilgu tagasi. Kas te mõistate süüdistusi ja kõiki võimalikke tagajärgi? Te kuulsite täna minu poolt mainitud süüdistuslepet. Kas olete selle süüdistusleppega nõus? Ja kas te mõistate nende süüdistuste olemust, millest teid on süüdistatud? Kas ma saan õigesti aru, et te kavatsete täna end süüdi tunnistada? Nagu te märkisite, nagu ma märkisin, ei ole süüdistuslepe mulle siduv, kuid süüdistuslepe näeb iga süüdistuse puhul ette maksimaalse karistuse. Kas te mõistate, et süüdistuslepe ei ole mulle siduv? Jaa. Kas keegi on teile lubanud, et ma olen teie vastu leebe või järeleandlik, kui te süüdi tunnistate? Ei. Kas keegi on teid või teie lähedasi ähvardanud, et te süüdi tunnistaksite? Ei. Kas keegi peale riigi selle süükokkuleppega seotud lubaduste on teie süükokkuleppe eest midagi lubanud? Ei. Kas keegi on teile öelnud, et te peaksite täna minu küsimustele vastates olema ebaaus? Ei. Kas keegi on teile täna süü omaks võtmiseks pakkunud mingit muud tasu peale kokkuleppe? Ei. Kas te tunnistate end süüdi, sest oletegi süüdi? Jaa. Osana Kobergeri kokkuleppest, mis eemaldas surmanuhtluse võimaliku karistusena, loobus ta edasikaebamisõigusest. Härra Koberger, kas te mõistate, et tunnistades end selles asjas süüdi, loobute te õigusest edasi kaevata ükskõik millist selle kohtu otsust, samuti oma karistust? Jaa.
Kas teil on olnud piisavalt aega otsustada, kas end süüdi tunnistada või mitte? Jaa. Kas te tunnistate end süüdi vabatahtlikult ja omal soovil? Jaa. Arvestades teie valikuid, kas usute, et teie huvides on end süüdi tunnistada? Jaa. Aga selles uues kohtujärgse õiguskaitse taotluses teeb Koberger täieliku kannapöörde, võttes tagasi, mida ta eelmisel aastal kohtus ütles. See uus avaldus esitati 2 päeva enne seda, kui Netflix plaanib avaldada juhtumi kohta uue dokumentaalfilmi, milles on intervjuud Moskva politseiülema ja Kaylee Gonsalvese perekonnaga. Osana Kobergeri süüdunistamisest temalt ei nõutud kuriteo asjaolusid kirjeldava avalduse esitamist. See on avaldus, kus süüdistatav kirjeldab kuriteo fakte. Sellises avalduses ei saa neid avaldusi kohtus süüdistatava vastu kasutada. Ma küsisin prokurör Bill Thompsonilt otsuse kohta, eelmise aasta otsuse kohta Kobergerilt sellist avaldust mitte küsida. Tiit, ma küsisin seda teilt pressikonverentsil. Te ütlesite, et seaduse järgi ei saa te teda sundida kohtus kuriteo asjaolusid kirjeldama. Aga miks mitte temalt sellist avaldust saada? Teate, kuule Anne, me laseme tal süüd tunnistada, aga me peame teadma, kuhu ta noa pani ja kuidas ta majas liikus ja kõik sellised asjad. Vastata mõnele küsimusele. Miks te ei küsinud sellist avaldust? No, me arutasime seda advokaatide meeskonnas ja otsustasime, et tahame olla kindlad, et süü tunnistamine ise oleks kindel, kui ta kavatseb süüdi tunnistada. Meie kogemus ja kohtunik Hipper rääkis sellest samuti, on see, et sageli, kui süüdistatavatel palutakse selgitada, nad hakkavad juhtunut pisendama. Nende juttu ei saa pidada usaldusväärseks. Ja me valisime selleks, et tagada kindel püsiv süü omaksvõtt kõigis süüdistuspunktides. Et me ei nõua rohkemat, kui kohus nõuab. Mis puudutab süüdistatava poolt tõe ja süüdistuste tunnistamist. Aga Profferi puhul ma mõtlen, sa oleksid võinud selle tagasi lükata ja öelda, et okei, me läheme kohtusse, kui sa arvasid, et ta pisendab ja valetab. Kui sa arvasid, et ta on ebaaus. Ja ta oleks võinud siin viia mõrvarelva juurde. Ma kuulen, mida sa ütled, Anjanet, ja ta oleks võinud. Me ei tea, kas ta oleks seda teinud või mitte. Ma ei usu, et see oleks lõplikku tulemust muutnud. Ja meie huvi oli tegelikult selles, kas me suudame tagada kindla tulemuse peredele ja avalikkusele. See oligi fookus. Ja me vaatasime tagasi ka algusaegadele. Ma ei tea, kas te olete sellest teadlik, aga kui FBI selle juhtumiga alguses liitus, saatsid nad kohale oma käitumisanalüüsi üksuse agendid, oma profileerijad, et töötada koos meiena. Ja nad ütlesid meile, et selle põhjal, mida nad nägid, kuriteo olemuse, sündmuskoha ja kuritegude enda kohta, et isegi kui me saaksime selle inimese, kes need kuriteod toime pani, rääkima ja seletama, miks see juhtus, et see ei oleks meiesugustele tavalistele inimestele arusaadav ja et neid ei saa tegelikult usaldada tõtt rääkima. Sest sellised inimesed elavad omaenda maailmas, mis on täiesti võõras sellele, mida meie tavaliste inimestena mõistame ja suudame läbi töötada. Nii et see oli meie jaoks samuti üks kaalutlus. See oli ilmselt üks kõige veidramaid juhtumeid, mida me kunagi näinud oleme. Ja seda arvamust jagasid ka kogenud uurijad, kes töötasid selle juhtumi kallal juba algusest peale. Nii ütles Bill Thompson, et FBI käitumisanalüüsi üksuse agendid ütlesid talle ja uurijatele, et isikud, kes tappis Kaylee, Maddie, Ethan ja Zana, ei saa usaldada tõtt rääkima. Äge Brian Koberger on öelnud New York Timesile, et ta väidab end olevat täiesti süütu. Ja meil on Brian Kobergeri poolt allkirjastatud vandeavaldus, mille ta esitas koos oma süüdimõistmisjärgse õiguskaitse taotlusega. Selles ütleb Koberger, käesolevaga kinnitatakse, et advokaadi ja kliendi arutelude ajal, millest enamikus osalesid kõik Brian C. Kobergeri lähimad pereliikmed, pöörduja veendi sunniviisiliselt vale ülestunnistust andma, mõrvas ja raskes sissemurdmises süüdi olemise kohta, vale info, valede lubaduste ning õigustavaid tõendeid varjates. Järgnev on oluline seoses süü tunnistamise algusega. Kaitse suutmatuse tõttu ei teavitatud pöördujad õigustavatest tõenditest, mille kaitse sai läbirääkimiste käigus. Nimelt tundmatute juustesalgud, mis leiti Ethan Chapini kätest. Samuti edasise uurimise puudumine. Teiseks oli taotleja veendunud, et tegelik süü ei ole oluline tegur süü tunnistamise aksepteerimisel. Surma mõistetute osakonda sattumine oli vältimatu ja talle soovitati valetada. Taotleja pidi vale süü omaksvõtuga saavutama juriidilise võidu. Kolmandaks eluaegse vangistuse kohta anti täiesti eksitavat teavet ja lubadusi selle kohta, mida see kohe võimaldaks.
Taotlejale anti täiesti eksitavat teavet ka surmamõistetute osakonna kohta Idahos, sealhulgas üksikasjalik lugu kaitsja õudsest kogemusest, kui ta külastas tegeliku 8x8 suurust surmamõistetute kongi. Kõik see edastati väidetavalt taotlejale ja tema perele IDAC-i poolt kaitsevahendusel, moodustades seega ähvardused ja lubadused, millega üritati mõjutada kokkuleppe sõlmimist. The New York Times ütleb, et Kohberger edastas neile avalduse oma perekonna kaudu. Kohberger kirjutas, üle aasta hiljem on iseenesestmõistetav, et kohtuasjas State vs. Kohberger õiglust ei mõistetud. Vastamata küsimused näivad iga avalikustatud menetlusmaterjaliga aina juurde tulevat ja avalikkus nõuab tõde. Kahjuks ei saa tõde kunagi selguda süüdistuse lühinägelikust narratiivist. See on väljamõeldis, mis pole muutunud alates sellest, kui PCA avaldati peaaegu 4 aastat tagasi. Ja selle vigaseid eeldusi ei vaidlustatud kunagi kohtus. Vigase kokkuleppe tõttu kõrvale jäetuna, kohtuprotsess ei andnud avalikkusele kunagi selgust, mis oleks aidanud leppida. Ja õiglus jääb rängalt jalge alla tallatuks, kui seda kokkulepet ei tühistata. Ma kuulutan siinkohal välja oma kavatsuse esitada avaldus, et ma ei tunnista end süüdi ja annan riigile võimaluse oma süüdistust kohtus tõestada. Samuti taotleda taas surmanuhtlust. Minu tegelik süütus on minu tõde ning see kokkulepe, mis põhineb valedel lubadustel ja ilmselgel valeinfol, tuleb tühistada. Aitäh kõigile, kes usuvad minu süütusse ja jätkavad juhtumi kriitilist analüüsimist. Saadan oma armastuse oma perele, kes pole kunagi kõhelnud uskumas sellesse, kes ma olen, nende usku minu süütusse. Võtame selle nüüd üksikasjalikult läbi. Tahan kaasata Mark Weaveri. Ta on Ohio osariigi eriprokurör. Ta on esitanud süüdistusi surmanuhtluse juhtumites ja rääkinud minuga sellest juhtumist korduvalt. Mark, ma ei tea, kuidas sinuga on. Mina ei ole sellest üllatunud. Olen juba ammu öelnud, et ma ei arvanud, et Brian Kohbergerist kuuleme viimast korda. Ja nüüd ongi see avaldus esitatud. Jah, mäletan. Igal vanglas viibival süüdistataval on 2 asja. Palju vaba aega ja tasuta juurdepääs seadusraamatukogule, kus on palju blankette, mida nad saavad täita ja esitada. Ja just sellepärast on meil nii palju vangide kohtuasju. Ma ei usu, et sellest midagi välja tuleb, aga me saame seda kindlasti analüüsida. Räägime sellest, miks sa arvad, et sellest midagi välja ei tule. Ilmselgelt on see käsitsi kirjutatud avaldus, mille Brian Kohberger on ise esitanud. Me teeme, et vanglates on palju kinnipeetavaid, kes teisi õigusasjades aitavad. Vangla advocated. Ta on seal siis. Tal on oma. Ta töötas oma kriminoloogia doktorikraadi kallal. Ma olen kindel, et vangla ei ole lõbus. Me teame, et ta pole vanglas üldse rahul olnud, lähtudes mõnest asjast, millest me juba ammu teatasime tema kaebuste kohta vangla töötajatele. Nii et, mis on sinu analüüs sellest avaldusest? Ta ütleb põhimõtteliselt, et tal olid kohtumised oma õigusmeeskonnaga ja enamiku oma lähisugulastega ning teda veendi ja sunniti. Valetame ja andma vale ülestunnistuse. Ta oli veendunud, et see oleks juriidiline võit. Jah, räägime sellest lähemalt. Kõigepealt, kui sa tunnistad end süüdi, sa loobud enamikust oma edasikaebamisõigustest. See on erinev sellest, kui sa lähed kohtusse ja vandekohus mõistab su süüdi. Sellisel juhul on sul olemas teistsugused edasikaebamisõigused. Nii et kui sa tunnistad end süüdi, loobud sa paljudest edasikaebamisõigustest. Teiseks, Idahos on 42-päevane periood, mille jooksul pead esitama avalduse oma süü tunnistamise tagasivõtmiseks. See aeg möödus juba eelmisel aastal. Nii et ta ei saa esitada tavalist avaldust süü tunnistamise tagasivõtmiseks, kuigi need lähevad harva läbi. Tal on jäänud ainult see, mida me nimetame PCR-iks ehk süüdimõistmise järgseks õiguskaitseks. Enamik süüdistatavaid esitab süüdimõistmise järgse leevenduse taotlusi. Harva neid asju rahuldatakse. Standard on järgmine. Kas tema kaitsepoolne esindamine oli nii halb, nii ebaefektiivne, et kui ta kohtunikule küsimustele vastas, et ta ei saanud isegi aru, mida temalt küsiti. Seda tõenäoliselt ei rahuldata paaril põhjusel. Üks neist on see, et mulle tema advokaadid eriti ei meeldinud, aga nad olid üsna tõhusad. Nad päässid ta surmanuhklusest. Ja teiseks, kui keegi peaks kohtuniku küsimustest aru saama, siis olen see mina. Sest ma töötan aeg-ajalt asenduskohtunikuna, kui kohaliku munitsipaalkohtu kohtunik on koolitusel. Nii et ma olen neid 1000 kordi teinud. Kohtunik peab süüdistatavale ikka ja jälle sama küsimust esitama. Kas te saate sellest aru? Kas te saate tollest aru? Teate, te loobute sellest õigusest. Teate, te loobute tollest õigusest. Kui keegi üldse sellest aru saab, siis on see keegi, kes õpib kriminaalõiguse doktoriprogrammis. Nii et mõte, et ta ei teadnud, mida ta teeb, on üsna ebatõenäoline.
ta on tark mees, aga ma tulen tagasi tema advokaatide juurde. Nad ütlesid kogu aeg, et nad kahtlesid tema kohtukõlblikkuses ja jälgisid tema kohtukõlblikkust. Nad ütlesid, et tal on esimese taseme autism, mida varem nimetati Aspergeri sündroomiks. Kui suur on tõenäosus, et tema advokaadid üldse teadsid, et ta kavatseb seda teha? Sest tema advokaadid Tolple sellest kunagi sõnagi lausunud. Ma arvan, et nad on teinud vaid ühe avalduse, kus nad kritiseerisid ühte oma kaitseeksperti, kes tuli välja ja ütles põhimõtteliselt, et ta usub, et Brian Kohberger on süütu. Jah, iroonilisel kombel, kui sa väidad, et su kaitsja abi oli ebatõhus, pead sa selleks uued advokaadid palkama. Sest sa ei saa lasta samadel advokaatidel, keda sa süüdistad ebaefektiivsuses, esindada sind apellatsioonis. Praegu esitab ta seda ise. Aga ma ei imestaks, kui tema perekond või õde või keegi leiab talle mõne advokaadi, kes hakkab tema eest kohtus vaidlema pärast seda, kui ta selle ise on esitanud. Kohtukõlblikkuse küsimusi arutatakse enne kohtuprotsessi. Kindlasti enne mis tahes süüdistuse tunnistamist. Ja advokaadid proovisid seda, nad tõstatasid selle teema, kohtunik ei leidnud selles mingit alust. Seega pole meil põhjust arvata, et ta on kohtukõlbmatu. Peaaegu kõigil, kes inimesi tapavad, on peas midagi natuke viltu. Mitte kõigil. On ka täiesti terveid inimesi, kes seda teevad. Armastuse, raha, võimu või millegi muu pärast. Aga enamik inimesi, kes tapavad teisi noaga, eriti kui neid on 4 ja öösel ning tehes kõiki neid õõvastavaid asju, mida ta tegi, neil on peas midagi viltu. Aga sellest ei piisa, et sinu süü tunnistamist tühistada. Ta ütleb põhimõtteliselt, et teda sunniti selle tegema, et on olnud valeväiteid. Teata ütles, et oli juttu kohutavast kogemusest ja kõigest sellest. Ta ütleb, et nüüd, kui kohus on kõik need dokumendid avalikustanud, on välja tulnud rohkem infot, mis näitab, et ta oli süütu. Kust sa arvad, et ta selle saab? Jälle, tal on palju vaba aega. Loomingaline mõistus ja täielik juurdepääs õigusbiblioteegile koos kõigi juhtumitega. Ja sa võid igasuguseid teooriaid kokku panna. Kõik see, millest ta räägib ja mis nüüd avalikkuse ette jõuab, oli talle ja tema advokaatidele juba teada, sest nad oleksid selle saanud kriminaalmenetluse tõendite vahetamise käigus. Nii et pole mingit uut infot, mida ta ei teadnud. See võib olla meie jaoks uus, aga tema ja tema advokaatide jaoks polnud see uus. Ja ma arvan, ma käin vanglates ja räägin vangidega, olen saanud ekskursioone ja sellist asja. Ja kui sa nendega räägid, ütleb peaaegu igaüks neist, et nad ei saanud õiglast kohtuprotsessi. Ja neil on mingi pikk teooria, miks see ei olnud õiglane, sest neil pole muud kui aega selle peale mõelda. Aga see ei ole standard. Standard süüdimõistmise järgseks õiguskaitseks on, kas ta suudab tõestada, et tal oli nii puudulik õigusabi, et ta ei teadnud, mida tähendab süü omaks võtmine. Ja ta ei teadnud, millele ta süüd tunnistas. Ja on olemas juhtumeid, kus 5. klassi haridusega inimeste puhul on leitud, et nad said neist küsimustest aru. Kindlasti mõistab keegi, kes õpib kriminaalõiguse doktoriprogrammis neid küsimusi. Huvitav! Tead, üks asi, millest me oleme sinuga mitu korda rääkinud, on see, et Brian Kohberger selle kokkuleppe tingimusena talle ei öeldud seda kunagi. Olgu, meil on vaja, et sa istuksid maha, annaksid ütlusi ja vastaksid meie küsimustele ning annaksid meile infot. Kus on kaaparnuga? Kus on mõrvarelv? Kus on riided? Temalt ei nõutud seda kunagi. See võib olla kokkuleppe tingimus. Ja ma mängisin siin taskuhäälingus varem ette Billy Thompsoni klipi, kus ta vastas mulle selle kohta. Mida sa nüüd arvad? Nüüd, rohkem kui aasta pärast süütunnistamist ja karistuse määramist, on meil see olukord. Mida sa sellest arvad? Kas see näitab, et tehti viga? Jah, kõigepealt peaksid sinu vaatajad teadma, et keegi ei kajasta seda juhtumit nii nagu sina. Sina tõstatasid selle teema eelmisel aastal. Me rääkisime sellest vähemalt 2 korda, võib-olla 3 korda. Ja mulle ei meeldi olla teiste prokuröride suhtes kriitiline, sest enamik minu õiguslikust tööst on seotud süüdistamisega. Ja võib-olla on asju, mida me ei tea selle kohta, mida prokurör teab. Aga prokurör oleks võinud öelda kaitsjale, me ei võta surmanuhtlust arutelust maha, enne kui esiteks ta tunnistab end süüdi. Ilm selgelt. Ja ta annab avatud kohtus kõigi ees üksikasjaliku ülevaate sellest, mida ta tegi, kuidas ta seda tegi ja võimaluse korral ka sellest, miks ta seda tegi. See oleks andnud peredele suure rahu, võib-olla mitte täielikku, aga siiski mingil määral. Ja see oleks ära hoidnud selle naeruväärse süüdimõistmise järgse õiguskaitse avalduse
et ta kuidagi ei teadnud, mida ta tegi, kui ta end süüdi tunnistas. me peaksime nüüd vaatama ohvri Kelly Gonzalez'e perekonna avaldust. Nad postitasid selle Facebooki ja nad on marus. Loame selle ette. Esiteks, me ei ole üllatunud, kuigi Bill Thompson ütles, et kokkuleppega loobutakse kõigist edasikaebustest. Me teadsime, et see ei vasta tõele. Igatahes tema võimalus kokkuleppeks hakkas otsa saama, täpsemalt septembris. Nad ütlevad, et tähtaeg oli septembris. Gonzalez'e perekonna avalduses öeldakse, sääsk, keda sa lihtsalt ei suuda lüüa. Just selliseks on Kohberger ja tema järgijad sellele perekonnale muutunud. Me lugesime härra Bakeri lugu ja ta peab end kindlasti väga uhkeks pidama, et rääkis härra Kohbergeriga, sest loos polnudki eriti midagi muud peale selle, et süüdi mees väitis taas kord, et on süütu. Ei loos ega Kohbergeri avaldustes viitada kuidagi sellele, et ta ei oleks teadlikult, vabatahtlikult ja täie arusaamisega tunnistanud selle tragöödia 4 ohvri, Kaylee, Maddie, Zena ja Ethani tapmist. Vastupidi, ta ilmus kohtusse kohtuniku ette koos oma 4 advokaadiga. Ta tegi seda pärast seda, kui otsustas mitte jätta oma saatuse ja juhtumi asjaolud vandekohtu otsustada, et see otsustaks, kas ta on süüdi. Ta ei tõstnud kunagi alusetult häiret ega väitnud, et oleks olnud teadmatuses. Survestitude või et tema ja tema kaitsja 2 aastat käsutuses olnud tõendimaterjaliga oleks olnud probleeme, mida oleks tulnud vaidlustada. Ta tunnistas oma süüd ja temalt küsiti, kas ta tegelikult ongi süüdi. Ta vastas jaatavalt. Olen kindel, et toimub kohtuistung, sest nii see õigussüsteemis käib ning süüdistataval on võimalus taas kohtus oma seisukohti esitada. Mida arvate Gonzalez'e perekonna avaldusest? See on esimene kord, kui ma seda kuulen. Esiteks, see sääse metafoor on väga tugev, sest sääsk võib verd imeda ja sääsel pole tegelikult mingit head eesmärki peale selle, et ta tüütab ja häirib. Ja see tundub nagu taasohvristamine, kas pole? Ja kindlasti ei suuda meist keegi mõista, mida see pere tunneb, kui see kõik taas üles võetakse. Just siis, kui nad on hakanud seda natukenegi selja taha jätma, nende avaldus toob samuti välja, et õige aeg süüdi tunnistamise tagasivõtmise taotluse esitamiseks oleks olnud eelmisel septembril ning ka selle, millise standardi järgi seda hinnatakse, ehk kas süüdistatav loobus oma õigustest teadlikult, vabatahtlikult ja arukalt, kui ta end süüdi tunnistas. Nendel süü tunnistamise muutmise istungitel. Ja ma olen aastate jooksul lugematutel neist kohal olnud. Kohtunikud võtavad palju aega, et veenduda, et iga küsimus on süüdistatavale täielikult arusaadav ja et vastus on vabatahtlik ning teadlik. Ja arukas. Ma ei usu, et selles asjas oleks mingit kahtlust. Aga taaskord, Brian Kohberger sooviks mitte vanglas olla. Ta mõistab nüüd, et tema elu saab pikka aega olema põrgu, sest tema kaasvangid teavad, mida ta tegi. Ja selle tulemusena ta vingerdab ja püüab sellest olukorrast väljapääsu leida. Ma ei usu, et see tal õnnestub. Kas talle korraldatakse ärakuulamine? See on huvitav. Süüdimõistmisjärgse õiguskaitse taotlustes ei ole nõuet korraldada ärakuulamist. Kohtunik võib teha niinimetatud menetluseta tagasilükkamise. See tähendab, et vaadatakse dokumente ja otsustatakse, et prokuratuuril polegi vaja vastata. Töötasin eelmisel aastal ühe kriminaalasja kallal. Hiljuti sain teada, et süüdistatav oli esitanud süüdimõistmisjärgse õiguskaitse taotluse. Kohtunik ei pea seda ärakuulamist lubama, kui dokumentide põhjal ei näe ta midagi, mille kohta oleks vaja ärakuulamist korraldada. Ma ei tööta Idaho osariigis, aga ma kujutan ette, et seal on samamoodi. Seega ei nõua süüdimõistmise järgne õiguskaitseprotsess tingimata ärakuulamist, aga sageli siiski toimub ärakuulamine. Kui mitte millegi muu pärast, siis näitab see apellatsiooni kohtutele, et iga kohtunik võttis aega, et hoolikalt läbi vaadata kõik esitatud dokumendid. See on tõesti hämmastav. Ootame, mis sellest saab. Mind see taaskord üldse ei üllata. Ma arvasin alati, et ilma üksikasjaliku ütluseta võimegi sellises olukorras olla. Mark Weaver, aitäh, et tulite ja jagasite oma teadmisi, nagu alati. Jah, aitäh, Anjanette. Vaatame nüüd ülejäänud osa Kelly Gonzalez'e perekonna avaldusest. Seal seisab. Ma olen kindel, et toimub kohtuistung, sest nii see õigussüsteem töötab ja süüdistataval on veel 1 päev kohtus. Tore vaheldus tema üksikvangistusele. Saab natuke sõita, võib-olla saab ta teistsugust toitu, tehakse fotosid ja kogu tähelepanu on jälle temal ja tema niinimetatud süütusel. Tegelik probleem on selles, et kui sama palju energiat kulutataks ohvrite austamisele selles juhtumis, kui süüdi oleva mehe vabastamisele, siis oleks ohvrite ausambad igal nurgal, pargid ja mälestuspäevad, nende ülimat ohvrit, oma elu. Austamat nartsissisti käe läbi. Sõltumata sellest, kuidas see lõpeb, on meie pere 100% valmis. Seekord päris kohtuprotsess. Liam,
Me oleme kindlad, et ta saab surmanuhtluse, millest ta esimesel korral süüd tunnistades pääses. Liigume edasi. See on lihtsalt täielik aja ja maksumaksja raha raiskamine. See on häbiväärne. Ma arvan, et ma peaksin nüüd endale iga nädalapäeva jaoks Death Row Recordsi särgi hankima. Selle salvestuse tegemise ajal ei ole prokuröri taotlusele vastanud. Brian Koberger jääb Idaho osariigi maksimaalse turvalisuse kasutusse, kuna linnas, kus ta viibib üksikvangistuses. Me hoiame sellel silma peal ja anname teile teada, mis edasi saab. See oli kõik selleks korraks saates Crime Fix. Mina olen Anja Netlevi. Aitäh, et olite minuga. Kohtume siin jälle järgmisel korral.